Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, alhamdulillah, bak uroe nyoe mantong neubi sehat badan, sehat pikiran. Hana deuh? Tawa nyan. Jamaah neubagikan laju. Jadi, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, pada pertemuan uroe nyoe, geutanyoe akan tabahas tentang masalah syarat-syarat, kesinambungan syarat-syarat sembahyang. Berarti baroe ka lheueh taboh makna kiban makna syarat sembahyang, kiban makna syarat, yaitu adalah sesuatu yang menentukan untuk sahnya sembahyang dan dia bukan bahagian daripada sembahyang. Ka nyan meunan? Jadi syarat sembahyang na limong boh. Syarat sembahyang na limong boh. Yang pertama ka lheueh tapeugah baroesa itu beutaharatul an hadasi, beusuci daripada hadas kecil, wa janabati, dan daripada janabah. Jadi ka lheueh tapeugah kiban cara rhah ék nyang beutôi dan kiban cara rhah iék nyang beutôi. Kemudian uroe nyoe adalah tapeugah tata cara berwuduk yang benar. Bagaimana dan bagaimana niat dan kiban cara tasampoe segala macam. Insya Allah uroe nyoe akan tapeuselesai, maka neubagikan sigohlom talanjut. Maka terus neubagikan kepada seluruh grup yang memang na droeneuh lam grup nyan. Ya, meunan. Ka meuhaba, bagikan terus. Baik, beubreh. Ya. Jadi jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapeugah dilée adalah rukon wuduk na padub boh peukara, yaitu na nam peukara. Fardu wuduk, keuwajiban wuduk, rukon wuduk na nam peukara. Nyoe harus hafai ureuëng droeneuh mandum. Yang pertama adalah beuna taniet. Kiban taniet tapeugah na teuk. Yang kedua adalah beuna rhah muka. Kiban cara rhah muka juga tapeugah siat teuk. Ya, ka na dua lé. Yang keulhée adalah rhah dua jaroe sampoe trok u sungké. Kiban cara tarhah tapeugah na teuk. Kemudian sapuh sebahagian kepala. Kemudian adalah rhah nyan dua gaki. Kemudian yang keenam itu beuteurtib. Peue makna beuteurtib? Ata awai payah tapeuawai dan ata nyang akhé wajéb peutakhé. Ya, meunan lé. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ka muphom man? Kiban ka muphom man? Nyoe ka muphom neupeugah, meunyoe hana taulang sigoe teuk. Rukon ataupun fardu dalam tueng wuduk, nyan nyoe na nam boh peukara. Yang pertama adalah taniet beuna, yang kedua tarhah muka, yang keulhée tarhah dua jaroe, yang keupeuet adalah tasampoh sebahagian ulée, nyang keulimong adalah tarah dua gaki, nyang keunam beuna teurtib. Kiban makna teurtib adalah nyang awai tapeuawai, nyang akhé tapeuakhé. Ya, kamu faham? Faham bagi kanju. Ya, ban. Kiban faham tanyong aju. Penting. Kiban jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, kamu faham, peugah na kamu faham, nyang hana peugah hana, taulang lagèe teuk. Nyoe langsung neubagikan, bèk neupeubreh lé. Berarti nyoe pat siminèt kana awak ék 160 droe, alhamdulillah. 100 bagikan. Berarti 114 droe nyoe neuusahakan sambil neunonton neumita pahala leubeh. Kiban cara tamita pahala leubeh, lagèe lôn peugah sabe-sabe dan lôn hana bosan lôn peuingat sabe-sabe, bahwa terus neubagikan, neubagikan, neubagikan. Maka di saat droe neubagikan, irumpok lé dua droe ureueng, maka ubena pahala nyang neubi keupada dua droe ureueng nyan, nyan keuh ubena neubi keu droeneuh. Teuma neubayangkan, bila nyan sidroe saboh-saboh video droeneuh bagi lam saboh grup, na awak ék 10 droe, kemudian bak grup saboh teuk na 10 droe. Alhamdulillah, nyoe keuh pahala nyang tak terduga, nyang begitu mudah, tapi begitu luar biasa neubi lé Allah Subhanahu wa Taala pahala jih. Ya, jamaah dirahmati oleh Allah. Hana jak ureueng. Ya. Ka muphom kan? Ya, ka kan? Lôn ulang sigoe teuk. Nyimak gurèe, gèt meutuwah. Lanjut gurèe, oke meunyoe ka muphom. Jadi meunyoe ka muphom, maka lé geutanyoe tapeugah teuk na teuk adalah masalah niet uduk dan masalah tarah muka, pat taniet. Ka ya? Ya, oke. Na teuk baru tapeugah teuk masalah-masalah laén, panyang tapeugah masalah uduk nyoe. Nyang pokoknya uduk nyoe beutateupeue ilèe adalah saboh syarat. Lôn ulang sigoe teuk, beuneuteupeue bahwa uduk nyoe saboh syarat untuk sah seumbahyang. Maka meunyoe nyoe uduk adalah saboh syarat untuk sah seumbahyang, hana tamuduk, hana seumbahyang, han sah seumbahyang. Ya, hana tamuduk, tak seumbahyang ju, ék sah seumbahyang, han. Ka? Kemudian bila memang na tamuduk, tapi hana beutôi tamuduk nyan, han sesuai dengan ileumèe, maka lam pandangan agama uduk geutanyoe salah nyan. Maka teungku meutuwah, bila uduk na tapi hana beutôi, sama dengan hana beutôi syarat. Maka bila hana beutôi syarat, nyoe gohlom tapeubuet syarat. Maka bila gohlom tapeubuet syarat, nyoe han sah taseumbahyang. Pakon? Karena syarat untuk sah seumbahyang beuna uduk, sedangkan uduk hana beutôi. Ya, alhamdulillah, kana 214 droe ka, neubagikan terus. Ka. Lôn ulang sigoe teuk, beuneuyakin dan beuneuteupeue bahwa uduk nyan puta adalah syarat untuk sah seumbahyang. Hana tamuduk, han sah seumbahyang. Hana beutôi uduk, hana sah seumbahyang. Maka akan tabahas keu nyoe. Ka. Jinoe tapeugah teuk, bunoe taatô nyang peurtama niat, nyang keudua rah muka. Niet nyoe deungon rah muka, nyoe cuma sagai takheun bak peuraturan droe. Peuraturan droe peurtama niet, keudua rah muka, bèk enteuk taniet rumoh keunoe bak kulah barô tarah muka kon. Ya, kon meunan. Kiban cit óh watèe takalon lam kitab, niet deungon rah muka muqtarinon geupeugah. Menyertai, harus mengiringi. Ya, meunan. Contoh. Ya, miseu nyoe kulah nyoe kan? Ha, nyoe kulah. Ka tajak bak kulah. Nyoe contoh cara tatong ie seumbahyang bak kulah. Ya. Meugathô kuang tu. Ka beuh. Ka. Ya, neubagikan. Jinoe meunan tacok ie lé geutanyoe, berarti sigohlom tarah muka nyang tamanakala indeuek taniet nyoe teuleubeh dilèe lé geutanyoe geusunatkan, ya, untuk taseukat igoe sigohlom tamuduk. Karena neupeugah lé Nabi, "Laula anna asyqa ala ummati la umirtu," neupeugah, "indal wudu'i bisiwaki." Bila seandainya hana brat di ateueh umat lôn, sunggoh tiep-tiep muduk lôn perintahkan, lôn peuwajéb untuk seukat igoe. Nyan ban neupeugah Nabi. Sangkira hana brat di ateueh umat lôn untuk ipeubuet nyoe, sunggoh lôn peuwajéb seukat igoe di tiap-tiap sigohlom beuruduk. Maknanya peue ta? Pahala wuduk rupanya cukup luar biasa. Luar biasa pahala wuduk, pahala seukat igoe luar biasa sigohlom wuduk. Ya, bah, maka jih sunat yang dikuatkan yaitu adalah bersugi sebelum berwuduk. Maka tacok ju seukat igoe lé geutanyoe, taboh ju odol, kemudian sigohlom tacelok keunoe seukat igoe, sigohlom taseukat igoe, taniet. Talafai niet, kiban lafai niet, nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Lôn ulang sigoe teuk, nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Lôn ulang sigoe teuk, neudeungoe beugöt. Nawaitu istiwaka. Nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja ulôn seukat igoe sunat karena Allah Ta'ala. Nyan ban taniet. Berarti watèe ka celok nyoe seukat igoe keunoe lam igoe, langsong ju ijak lam até teuh, sahaja lôn seukat igoe sunat karena Allah Ta'ala. Nyan ban meu'en. Até jak aju, nyoe jak aju. Sahaja lôn seukat igoe sunat karena Allah Ta'ala. Nyang teuka aju. Berarti igoe geutanyoe gleh, nafah geutanyoe wangi, yang sangat-sangat istimewa inan adalah meurumpok pahala lom. Buet cukup mudah. Ya, ka meunan? Engka jamaah? Ya, engka kan? Maka jih neubagikan. Ka bèk lé neutajukan pertanyaan, neuikuti laju lé, enteuk tabuka sesi tanya jawab. Meunyoe lôn jaweueb pertanyaan ureueng droeneuh, hana meurumpok bahas ata nyang taneuk bahas nyoe. Ka kan? Ha. Jadi, setelah taseukat igoe, ka selesai dengan niat lagèe bunoe, kemudian takheun bismillah. Keupeue takheun bismillah? Untuk tarah jaroe, tarah dua telapak tangan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim, sab tapasoe. Neubagikan ju nunggu. Sab tapasoe, bismillahirrahmanirrahim, tarah ju jaroe lagèe biasa. Ya, tarah jaroe lagèe biasa, kengkah. Nyoe sunat, rhah jaroe nyoe huköm jih sunat. Kheun bismillah taneuk rhah jaroe juga sunat. Ya, ngieng cukup le ileumèe nyang tarumpok uroe nyoe meunyoe neutem bagikan dan neutem deungoe sampai habéh. Rupa jih rhah dua telapak tangan nyoe, watèe saat muduk huköm jih sunat, Teungku. Sunat. Peue makna sunat? Bila tapeubuet, Teungku meutuah, raya that pahala neubi lé Allah, dan bila tatinggalkan, ka keuh hana pahala lagèe nyang sagai. Cuman buet mudah, pahala cukup raya, pakon bangai tajak tinggai, ka nyo? Hana payah tabeuet bak u, tapi bisa tamong syeuruga nyoe. Toh, dengan cara taculok jaroe sagai, takheun bismillah, ka tamong syeuruga teuh. Pakon tamong syeuruga? Karena buet sunat. Buet sunat nyan buet neupeurintah lé Allah. Oh, watèe neupeurintah neupeubuet Allah Taala, neubi gaji, toh gaji, tamong syeuruga. Ya, meunan, ka ya? Ka. Ka 275 droe nyoe neubagikan beutrok 2 juta 800 miliar droe awak nonton. Ka. Jinoe seuteulah lé geutanyoe tarah jaroe, lé takheun bismillahirrahmanirrahim, ka tarah jaroe nyoe. Ya, meunan, trap, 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 tarah jaroe. Kemudian tacok lom ie, tabeurkumur-kumur, krap, taculok. Nyoe beurkumur-kumur nyoe deungon tapasoe ie lam idong, leubeh gèt deungon seukalian ju. Tiga tacok ie, srap tacok ie, meuteumeunoe, srap. Ataupun lam saboh paleuet tu, srap. Nyan sigoe tahirup. Ie lam babah bi tamong, lam idong bi tamong. Na cara na, ya. Ya, na beugöt. Ya, meunoe. Untuk oh kan? Ada lampu yang cukup ni, bah. Nak deuh. Nak buat terang deuh. Ya. Jadi, tacok ie tu lagèe nyoe, sab tacok ie, tapeutamong di lam babah. Kemudian tahirup tu ngon idong. Ya. Ya, babah tu. Ya. Video lôn peuet bak YouTube jeuet-jeuet nyang mulia. Ya kan? Sab. Ya, lhèe goe tajih, beumeusigoe lagèe nyan. Berarti peue huköm gurèe teuntang masalah tarah babah, kemudian tapasoe ie lam idong, peue huköm, nyan juga sunat. Ka sunat lom ni. Nyan sunat. Sunat lagèe lôn peugah meunoe. Bila takeurjakan meurumpok pahala ubé raya, bila tatinggalkan geutanyoe hana pahala sagai. Seumayang, uduk teutap sah, tapi pahala hana teulé. Ya ka, lôn ulang sigoe teuk, lôn ulang sigoe teuk, perhatikan mungkin na awak barô ék. Iya tacok srap. Rap laju. Ya, nyoe geusunatkan hieh, oh watèe tahieh geupeugah meunoe ngon jaroe wie teuma, nyoe jaroe wie, sabab kamera ukeue nyoe, nyoe ngon jaroe wie. Mampu tacok ngon jaroe uneuen. Ajih ngon jaroe wie. Ya, nyoe sunat. Trok bak keunoe rupa jih sunat, trok cara tahieh ngon jaroe wie sunat. Mulai phon bunoe tacok ie, ngon taculok ie lam babah, tahirup lam idong, ka saboh sunat. Kemudian tajih ngon jaroe wie lom tapeuteubiet ie nyang ka na lam idong, juga sunat. Subhanallah. Rupanya dalam satu pekerjaan, beberapa sunat yang kita dapatkan dengan catatan harus na ileumèe. Maka meunyoe hana ileumèe sang-sang nyan, nyan wajéb aju tanyoe. Ya, nyoe keuh kesalahan-kesalahan, ya walaupun hana fatal, tapi hana hayeue tanyoe tapeubuet bila hana ileumèe. Maka bila ka na ileumèe, maka nyoe Teungku Miftah na padub-padub boh pahala. Pahala nyang pertama, tatem wudhu. Pahala kedua, beutôi tamudhu. Pahala keulhèe, tateupeue peue nyang tapeubuet nyan. Makna jih, alah kita kerjakan sesuai dengan apa yang kita ketahui. Maka sama dengan yang pertama, na pahala di ateueh tateupeue, yang kedua, na pahala di ateueh takerjakan ata nyang ka tateupeue nyan. Ka lé, ka lé. Nya, keu kabeh rah muka bunoe, rah berkumur-kumur dengan istinsyaq keu peuthok ie lam idong. Kemudian baru tacok ie, sab tacok ie. Peu kheueh tatheun bak kran, peu kheueh tacok bak kulah, ataupun tacok ngon tima. Ya, beutôi ngon tima, dia kata curong ie bunoe kan, curap, curap, curong ie tima. Fuap. Engkai lé. Ya, ka? Nyang ka tamat bunoe tima, nyan ban tapasoe. Ataupun taplè jum tiga keunoe. Nyang taplè bunoe tiga. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mana ya? Ya. Berarti meunan tacok ilée geutanyoe, tacok ie, nyoe contoh tajih bak kulah aju. Ya, tacok ie bak kulah srap, meunan tatipèk, yap, langsong ju sahaja. Peue sahaja, sahaja lôn mudhu peureulèe kareuna Allah Taala, ka jeuet inan. Ya, hana payah takheun keudeh, sahaja lôn boh hadah ubit seluruh anggota udhu lôn peureulèe ateueh lôn kareuna Allah Taala, trép that meuputa-puta inan. Kiban cit nyang singkat aju geutanyoe, nyang mudah. Sahaja lôn beurudhu peureulèe kareuna Allah Taala. Ka beureh. Ya, na sah kok brat sah. Pat teuma reman that neupeugah lagèe nyan meutuléh, lam kitab I'anah, lam kitab Bajuri, lam kitab Mali. Kareuna le that model-model udhu nyang geukira sah. Bahkan jeuet taniet mantong lé geutanyoe, sahaja lôn udhu untuk membolehkan salat. Ka beureh. Ya, bah. Teuma ata nyang mudah mantong tanyoe, lagèe tanyoe. Sahaja lôn udhu peureulèe kareuna Allahu Taala. Ya, 341. Nonton ya. Empat tulis. Ya, nah? Malaysia, meunyoe pu jinoe dunia tu. Lagèe nonton TV cit. Tonton nyang peudeh, nyan nonton. Ya, ka jamaah dirahmati Allah. Nyan muphom ka? Kiban na muphom nyan? Kok mudah rupa jih kan? Nyang keuh nyang neupék-pék dah buta cit. Ya, ka. Jadi niet lé kamoe niet sahaja lôn mudhu peureulèe kareuna Allah Taala. Ka beureh ka teungku. Na sah, sah teungku. Ya, teuma tapeugah di na teuk, ék teuh rati muka nyoe payah tarah ék teuh. Dari inoe ék teuh. Ya, nyoe, meuneupeuratikan neupeugöt. Berarti meunyoe batasan muka teungku mutah dari uyueb, dari ateueh keu uyueb, nyoe ni bak teumpat itimoh bulèe nyoe. Bak keubiasaan hana sie eunteuk ureueng inoe. Hana payah tarah keunoe eunteuk. Kadang-kadang na ureueng, peue takheun suloh, ya. Sulah, sulah. Ya, inoe gobnyan hana ôk, kadang lagèe profesor, nyan teuh muka gobnyan. Ya, muka batasan muka gobnyan teutap teukeudi itimoh ôk bak keubiasaan keu dinoe. Ha, keu inoe berarti. Ya, ban ék noe nyoe, ék teumpat itimoh ôk. Meunyoe uyueb, ya, berarti meunyoe uyueb teungku meutuah di miyueb keueng ju. Ya, di miyueb keueng. Ya, bèk ék noe tacok, ha. Bèk meunoe tacok, ha. Ya, bèk meunoe, ha. Bèk paih that bak keueng, ya. Meunoe jih. Ya. Uyueb keueng laju. Nyan meunan cara mudhu. Ka lheueh, tapeugah batasan jih lé. Kemudian meunyoe rak blah noe rak lebar, rak lebar, nyoe teungku meutuah dari phon aneuk punyueng nyoe. Nyoe dari aneuk punyueng, keunan aneuk punyueng nyoe, ya, sampai trok aneuk punyueng nyoe. Nyan, maka neupeuratikan cara mudhu nyang salah lé. Meunan tacok ie, meunan geupeudok ie bak muka ka geuniet, sahaja lôn mudhu peureulèe kareuna Allah Taala. Nyan cara geuniet, nyan cara geupeujak ie. Nyan ie nyang na bak jaroe nyan. Nyoe watèe geupeujak, cuman ék noe sagai keunoe yah, ha, ék noe. Hana trok keunoe. Nyan jamaah hana trok bak aneuk punyueng nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe dan seterusnya lagèe nyoe, sampai trok bak keulhèe goe mantong lagèe nyoe cit hana teupèh keunoe. Nyan han sah udhu. Pakon han sah udhu? Kareuna ata wajéb hana habéh keunong. Maka meunyoe ata wajéb hana habéh keunong, hana sah rah muka. Óh watèe hana sah rah muka, hana sah udhu. Óh watèe hana sah udhu, seudangkan udhu nyoe syarat untuk taseumbahyang, untuk sah seumbahyang. Maka bila nyan hana sah, seumbahyang hana sah. Seumbahyang hana sah, seumbahyang sagai na. Hi ureueng kalon na seumbahyang, nyang droe buet gohlom seumbahyang. Tamong neuraka keu lagèe nyan idéh. Tapike droe teuka lheueh seumayang. Padahai geukheun teuk lam sebagian riwayat, bèk sampai geutanyoe taseumbahyang, Ngon seumayang nyan geutot lé Allah. Pakon? Karena kon seumayang. Ya, meunan, Teungku. Teungku, meunyoe taniet sahaja lôn boh hada ubeut, jeuet, Teungku? Ya, beuna ceukat peureulée jih. Ya. Ka muphom lé nyan? Peureulée karena Allah Taala, meunan. Ka lé? Ya, muphom ka? Berarti batasan jih inoe. Ka neuneungieng nak teuk nyang beutôi. Nyang beutôi, sab tacok ie, meunan tacok ie tanyan, sahaja lôn wuduk peureulée karena Allahu Taala. Nya tacok. Berarti nyoe punyueng nyoe beukeunong inoe, dari inoe beukeunong. Nyan ban tacok srap tacok, yap, ya, yap. Ya, kan? Nyoe ateueh nyoe beukeunong lagée nyoe juan. Ya, ya. Nyoe iyup watée tapeutrön keunong itu, ya. Nyoe kira-kira idong teumancong bacut, nyoe kan hana keunong inoe. Kosong inoe, inoe. Nyan taragée-ragée bunoe tu. Ya, taragée-ragée bunoe. Ya, ban ti kana 406 droe. Ya, jamaah dirahmati Allah. Kiban lé na muphom? Na muphom lé nyan? Ha, lé nyan na muphom. Peugah haba sidroe-droe. Ha. Ka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, jeuet. Okey, okey. Ya. Nyo, nyo. Ka, lôn ulang sigoe teuk, perhatikan beugöt-göt, lôn ulang sigoe teuk. Ya, neungieng cara uduk, cara tarah muka nyang beutôi, ék toh neuperhatikan baik-baik. Dan bèk lé treun. Ka, uneuen tacok ie bunoe sab, meunan trok keunoe aju, meunan takheun. Sahaja lôn uduk peureulée karena Allah Taala. Ya, nyoe beukeunong nyoe. Ya, jadi cara tacok nyan. Bèk ék noe tacok. Nyoe ék noe hana habéh keunong. Maka jih sampai trok keunoe. Ya, tacok. Supaya nak pasti-pasti aju habéh. Ya, bak tacok srap. Yap, tapeujih keunoe srap laju. Ya, taputa ju ngon mandum, rap, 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 taputa mandum. Ya, ya, ya. Oh, teuma watée tajih habéh keunong ka, tacok sigoe teuk. Berarti, oh, watée tacok sigoe teuk nyan, nyan kon ata nyang keudua nyan. Muphom? Watée tacok ie sigoe teuk, untuk tapeukeunong ata nyang gohlom habéh keunong, nyang tacok sigoe teuk nyoe kon keudua geukira, mantong keusa. Pakon mantong keusa? Karena ata keuphon gohlom göt sempurna. Maka bila ata keuphon gohlom göt sempurna, ie nyang tacok nyang keudua kheun sagai cok keudua, tapi nyan mantong peusempurna keu ata keuphon, sama dengan nyan barô phon. Ya, meunan. Sab geucok rab, tapeurata sigoe teuk bunoe rab noe hana göt rata. Ya, tapeurata lom, sab. Juga sama cit, ék noe beutrok. Ya, beutrok. Ya, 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 dong keumeutuah. Ya, oh, watée ka habéh rata, barô geukheun sigoe. Walaupun ka tapeubuet lhée goe, berarti deungon lhée goe nyan barô rata muka, teutap geuhitong satu kali. Ya, berarti satu kali nyan, oh, watée ka lheueh sempurna mandum, walaupun dengan jumlah yang banyak. Maka ata nyang keselanjutnya daripada nyang ka lheueh sempurna bunoe, barô geukira dua, barô geukira lhée. Ya, meunan jamaah. Ka lheueh kamoe inoe. Nyoe teungku meutuah bak muka, ya, kebanyakan ureuëng hana that geupeureumeun. Asai kamoe nyoe mantong geupike, muka nyoe, nyoe sagai geupike muka. Ék boh mieng nyoe. Nyoe jambang nyoe sampai trok bak aneuk punyueng nyoe lôn peugah bunoe. Meunyoe surah ureuëng inong, teukeudi ureuëng inong nyoe na bulée cét-cét nyoe nyang panyang, nyoe payah geujih meunoe. Beda ngon ôk. Ya, sabab meunyoe ôk hana geuyurah. Geuyurah sagai batasan kawasan nyang na lam ulée. Ama ka meulewati ulée hana kira lé. Tapi meunyoe bulée cét-cét, nyoe hana toleransi. Maka jih meunyoe ureuëng inong geutanyoe, biasa keubanyakan ureuëng inong, watée saat keuneuk tueng uduk, geupuwéh ata nyoe lé keuneuk puék watée. Meuhana keunong teuk bulée cét-cét nyang geuék puék watée nyoe. Nyoe keuh teungku meutuah, le that ibadat-ibadat nyang takeureujakan, maka buet teuh mantong lagée-lagée that, mantong meubajeueng buet teuh. Pakon? Karena bunoe hana beutôi tapeubuet. Tapeugah teuk, "Ilôn ka kuseumayang," tapi geupeugah lé Allah Taala, ureuëng nyang seumayang adalah nyang tanha anil fahsy wal mungkar, dapat ditegah daripada keji dan mungkar. Tapi ternyata seumayang na buet lagée that. Nyang keuh tata cara salat, muliphon bak uduk mantong bunoe kon, gohlom tapeugah masalah bunoe junub, gohlom tapeugah masalah rah iek, rah ék, segala macam. Hana beutôi meusapeue kiban cara taseumayang. Kon seumayang nyan. Ya, tapi bila ka pasti taseumayang, nyoe seumayang, bak soe nyoe, bak agama. Soe tukang nilai, gurée teuh. Nyan insya Allah teungku meutuah akan terhindari daripada maksiat-maksiat. Nyan ban. Ka ilée. Ya. Nyoe lôn ulang sigoe teuk, masalah bulée cét-cét ureuëng inong nyoe wajéb geurah. Nyoe payah geupeujih meunoe nyan. Nyan wajéb geurah. Teukeudi memang agak man teungku kok payah koh. Nyan takoh itu nyoe, takoh trap koh aju. Ya, adak lapang ka hana meuri ureuëng inong pakai jilbab sabab. Ya, nyoe penting that-that teungku untuk tapeugah, untuk tasampaikan bak ureuëng-ureuëng inong geutanyoe. Ya, kira-kira ureueng inong nyang teuh seumayang. Meunyoe hana seumayang, keupada neuk peugah man, kan? Ha, ya, tanyoe lakoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang, aneuk tan seumayang. Teuma kiban kehidupan geutanyoe lam rumoh nyan? Peurumoh peue payah takheun nyan? Ya, payah tapike-pike lé nyan, peue peurumoh. Mantong boh rumoh na seumayang. Lagèe weue ju, jipeugah ka, oh, bak i ujeuen rumoh nyan. Ya, meunan jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, nyoe bèk lé najukan pertanyaan, perhatikan ju lé, enteuk bak detik-detik terakhir karab habis pengajian baru tabuka sesi tanya jawab. Ka. Jinoe setelah geutanyoe ka beureh lagèe lôn peugah bunoe, 'et nan ka neupeubuet, alhamdulillah, Teungku meutuah bila na janggot lagèe lôn. Nyoe kira-kira meunyoe teubai janggot lagèe lôn nyoe, geusunatkan untuk tajilot-jilot setelah darah muka, tacok ie laén srap. Ya, tapeugah bunoe. Sunat. Tapi bila kira-kira lipéh ayah, nyang lagèe ayah nyan, nyan wajéb. Wajéb peugöt meunan nyan. Cuman ka meumada ngon darah muka ka. Sabab ka trok ie. Ya. Jareueng. Ya. Ka muphom nyan. Kemudian adalah ta kembali lom kepada fardu wuduk yang seterusnya. Bunoe ka lheueh niet dengan darah muka. Jinoe keu selanjutnya adalah yaitu tarah dua jaroe. Ya, tarah dua jaroe bila geutanyoe sakét singoh, iplè lé gob, göt rot ateueh u yup. Tapi bila droe teuh mantong seuhat, tajih keu droe teuh, nyoe leubeh göt rot anoe keunoe, dari inoe tacok tapeuék u yup, peuék u ateueh. Ya, Teungku meutuah. Maka tacok rot uneuen ilèe ka teuntèe, sunat keu jih rot uneuen. Teukeudi tajih rot wie ilèe, sah, sah, tapi meukruh. Ya, brat sabab geuyue meu-uneuen kon wajéb. Peubuet rot uneuen ilèe bukanlah satu kewajiban dalam wuduk, tetapi adalah satu kesunahan, saboh perbuatan yang sunat, kon wajéb. Ya, nyang wajéb rhah dua jaroe. Boh tarhah rot wie ilèe, boh tarhah rot uneuen ilèe, ataupun tarhah meusigoe culok lam kulah, terserah. Tapi nyang geusunatkan cara rhah jaroe adalah rot uneuen ilèe. Ya, kemudian tapeuék u ateueh. Ya, bismillah lom. Tacok ju ie srap tapeuék. Ya, tapiléh keunoe. Tasampôh alah Teungku meutuah nyoe keu nyoe seungkée. Nyan 'et noe beulewat. Ya, wajéb lewat seungkée. Bèk paih bak seungkée, walaupun 'et seungkée geuyue bèk paih. Karena meunyoe lueng ijih na saboh lueng, tapeugöt tutu ubé paih lueng, umaté ma idong tutu. Payah peuleubeh tutu jih keudeh u sampéng, beuladeh u sampéng, baru idong. Nyoe teupat ubé na lueng nyan tasipat, nyoe Teungku han idong tutu. Maka neupeugah lam satu kaidah usul, ma la yatimmu illa bihi fahuwa wajib. Han akan sempurna sesuatu barang terkecuali dengannya barang, maka barang yang tukang peusempurna barang tersebut jeuet keu wajib. Ya, meunan. Lagèe contoh bunoe, tanyoe tarhah muka 'et noe ya. Wajib, ha? 'Et noe nyang wajib. Nyoe kon paih-paih that. Nyoe peuleubeh keunoe wajib. Sabab han akan jeuet keu sempurna wajib kecuali dengan sabab tapeuleubeh. Maka meunyoe nyan surah, peuleubeh nyoe huköm jih wajib cit. Ya, lagèe surah ureueng inong pakai alkum. Batasan muka ka 'et noe, ka 'et noe. Nyan 'et noe batasan muka ka 'et. Nyoe adalah han akan sempurna kewajiban nyoe kecuali cit geupeuleubeh keunoe u ateueh. Ya. U ateueh. Ya, sabab batasan aurat keunoe masalah haji. Ya, masalah haji. Nyoe han jeuet deuh. Ya, payah peuleubeh keunoe. Ha, maka ata peuleubeh keunoe huköm jih wajib. Ya, benar. Ka jamaah kan? Ya, dibagikan terus, bagikan terus. Ka, ha. Jadi, nyang keunyan cara rhah jih nyang beutôi srap. Boh tajih bak kran, boh tajih ngon tima, boh tajih ngon kulah. Ya, barat tajih. Ya, nyoe seungkai nyoe beulewat. Ya, teuma nyang geusunatkan sit beutrok bak sapai tu. Nyang beutrok keunoe bak boh sapai. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam singoh neumeubangga-bangga kepada umat neuh nyang dipeuleubeh-leubeh uduk. Ya, nampaklah asaril uduk, neupeugah beukasan uduk meucahaya geutanyoe. Meunyoe surah tarhah muka sampai trok bak takue jih. Ya, sampai trok bak takue jih. Supaya singoh di uroe akhirat, ubé na keunong ie uduk mandum meucahaya. Ya, ban. Ka, dong ulang sigoe teuk. Sampai trok keunoe. Ya, tapeurata. Nyan bila na ukée panyang, bila na ukée panyang, bila ukée panyang, na ék ukée. Ék ukée nyan beurasal daripada tanoh. Mak jih tanyoe na tajak u blang, na itamong leuhop keunoe. Ataupun keunoe takeureuja bengkel, na itamong seulandée keunoe. Nyan wajéb peugleh. Ya, wajéb peugleh. Betoh wajéb tapeugleh, ubé gadôh in teungku kon beukasan geuyue peugleh. In geuyue peugadôh. Meunyoe beukah teungku meutuah payah takoh ukée barô gadôh. Contoh tapeugah, lagée seulandée. Nyan na peue peugadôh beukah nyan? Payah pruet kulét. Tapi in diri droe jih nyan payah peugadôh sagai. Na incin hana meuléleh lé teungku. Nyang bék incin in, tapi nyoe beukah neupeugah. Jeuet, jeuet ka sah kira. Ya, meunan Teungku. Tapi meunyoe ék ukée nyan berasal daripada sebab tagaroh ureuëng teungoh lam keuadaan meureuôh, meukumat teugalang. Nyan dalam pendapat yang kuat, itu sah wudu. Pakon? Karena ie kalang nyan adalah ie badan geutanyoe. Jih hana meunajih. Ha, hal nyan trok ie, sabab model kalang, model hisab ie. Ha, ya, meunan jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ya, makanya payah kalon lé. Masalah ék ukée payah kalon. Peue ék ukée daripada badan tagaroh bunoe, peue ék ukée gara-gara tagaroh tanoh. Meunyoe ék ukée daripada garoh tanoh, nyoe hana toleransi untuk sah seumayang. Maka wajéb tapeugleh. Ha, peugleh, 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 peugleh. Ka, oh, watée bunoe tarah jaroe geutanyoe, nyoe na cincin meuteue. Na cincin agak keutat. Nyoe wajéb tagok-gok cincin. Meuteue inoe cincin tu kan, nyoe wajéb tapeugah-peugah bunoe di tarah nyan. Tasampoe tatrek watée tabacut. Nyang tasampoe ju ngon ie. Kemudian tapeutreun lam uyueb, tasampoe lam ngon ie. Nyang payah beumeunan. Ataupun na ujeuen, na jeuem. Jeuem agak keutat bacut. Nyan juga pih leubeh gét taplôh. Tapi meunyoe kira cincin nyan keutat, hana mungken tapeuék dan hana mungken tapeutreun, nyoe wajéb geuyue thot. Ya, wajéb geuyue thot. Teubeutôi jih kon thot cincin nyang wajéb, tapi peutrok ie yueb cincin nyang wajéb. Maka kalau asé tanpa thot, maka peutrok. Hana payah thot. Tapi bila asé deungon sabab han tathot, maka wajéb thot. Ya, meunan. Ka habéh rah muka, rah jaroe. Nyan rah jaroe wie ilée, oh, rah jaroe uneuen ilée, nyoe ju uneuen Teungku. Nyoe wie, rah jaroe wie saban lagée rah jaroe uneuen. Kemudian tasampoe sebahagian kepala. Ya, nyan gampang that, tinggai tacok ju. Atas nama lam kawasan ulée, boh inoe tasampoe, boh inoe, boh inoe. Padub goe geusunatkan tiga kali. Nyan, teuma nyang cara afdal cara tasampoe ulée, geuyue culok jaroe lam geutanyoe lam kulah. Nyan, ka. Meunyoe kon lam kulah taplé ie deungon gayong ataupun deungon tima tacrông, srat tajih, tapeuduek tima, frap. Ya, tajih lam tibah teuk, ya, tapeugah bunoe, ya, tapeuduek teuk inoe. Iya, tajih. Nyoe jaroe nyoe, aneuk nyoe, beupah inoe, nyoe beupah inoe. Iya, tajih. Tapeuék teuk watée keunoe likot, srap. Ya, beutrok sampai trok kudok nyoe. Ya, meunyoe kira-kira ôk teuh dit ataupun ôk paneuk, seb sigoe jih. Meunyoe ôk teuh adalah agak teubai dan le, nyoe geuyue pulang sigoe teuk, srap. Iya, geuyue sigoe teuk. Ya, ban. Keupeue geuyue jih meunan, keupeue geupeusunat dalam mazhab Imam Syafi'i, agar bék na khilaf ulama geutanyoe. Jadi, óh watée ka tapeubuet meunan, hana sidroe ulama pun nyang menyatakan bahwa uduk geutanyoe han sah. Sabab dalam mazhab Imam Hanafi, geupeuwajéb rah ulée ban bandum. Jadi, keuluar daripada bék na lé peundapat ulama bahwa meunyoe siteungoh keu ka na peundapat ulama. Hai teuh Imam Hanafi bunoe. Imam Hanafi geupeugah mandum payah sampoe. Sehingga meunyoe hana tapeubuet, tapeubuet lagée mazhab Imam Syafi'i, beutôi, beutôi. Tapi meukruh pakon? Karena na sebagian ulama yang menyatakan uduk geutanyoe han sah. Tapi ban tapeubuet sunat nyang geupeurintahkan lé Imam Syafi'i, hana lé ureuëng nyang peugah han sah. Nyan ban. Maka cara jih meunan srap, nyan ban tacok jaroe teuh nyan. Tapeuduek teuh keunoe nyan, nyan beumupok lagée nyoe. Tapeuék teuh keunoe, sian tapeuék. Meunyoe ôk teuh dit ka seb sigoe. Ha, tapi meunyoe ôk le, le tapeuék keunoe, tapulang sigoe teuk. Siap. Padub goe tajih, lhée goe. Ya, meunan. Meunyoe keu meumada keu glah wajéb mantong, lagée lôn peugah bunoe. Sap, sap, sap. Boh inoe sap, sap, boh inoe sap, sap, terserah. Pokoknya lingkaran ulée. Ya, meunan Teungku. Ya? Heeh. Ada boh seulanggôi. Ha, hanjeuet. Hanjeuet boh seulanggôi. Lagée ôk panyang idéh bak ujong sampoe. Ha, idéh iduek. Ha, hanjeuet. Ya, jamaah, ka abéh nyan. Puta lam na, setelah rah dua jaroe, rah ulée, kemudian rah punyueng. Baru rah aki, ya. Rah punyueng nyoe huköm jih sunat, bukanlah satu kewajiban. Rah punyueng huköm jih sunat. Teukeudi inoe bak punyueng geutanyoe na cét. Teukeudi punyueng geutanyoe kana geutanyoe awak piep rukok Samsu Black, tapeuleueh ata nyan, tapeuleueh ata inoe, tuwoe teuh. Rupa jih lheueh tamuduk, ka lheueh taseumayang, tateu'u kana inoe meutipék. Kiban na sah seumayang tanyoe? Sah. Pakon sah? Kana sah uduk. Pakon sah uduk? Kana sunat hana tapeubuet. Ya, berarti punyueng nyoe nyang geukira punyueng nyang tatipék nyoe sama dengan hana trok ie. Óh watée hana trok ie, hana geukira lom tapeubuet rah punyueng. Sedangkan rah punyueng huköm jih sunat. Hana tapeubuet sunat, hanjeuet keu bateue seumayang. Ya, maka sah seumayang. Nah, cara tarah punyueng lagée haba bunoe, nyang deungon meutuah taculok nyoe. Ya, nyoe taputa tapeuék keunoe aneuk gajah. Ata nyoe meu'èn di dalam. Ya, tapeumeu'èn di dalam. Ya. Ya, keusunahan jih. Ya, ban. Padub gata jih? Lhèe goe. Ha, sampai trok bak masalah rhah gaki. Ya, rhah gaki meunoe berarti rhah gaki. Ya, beulewat boh gatok nyoe. Nyoe kira-kira geutanyoe pijuet, nyoe boh gatok nyoe kadang-kadang panyang jih ayah. Panyang, ha? Meunyoe taseumata-mata taplè ie mantong trap, nyoe hana rhot lam lungkik nyoe. Heeh, bak ujong nyoe. Bak ujong di Bukét Rayeuk, oh, ya, nyang yub-yub nyoe teungku. Nyang payah tapeutrok ie mandum taplè ie. Nyoe batasan wajéb jih beurabéh ék noe. Ya, beulewat, beudakheun mata gatok, oh, mata gaki, ya. Ya, beulewat nyoe, ya. Ama keusunat sampai trok keunoe geuyue. Ya, geuyue plè ie sampai trok keunoe. Ya, teungku meutuah. Ya, ukèe meunyoe kira-kira panyang lagèe tapeugah bak jaroe bunoe, geuyue kreh ék mandum segala macam. Nyoe beutrok mandum segala macam, ya. Nyang keunan teungku. Ya, nyan ka habéh pembahasan uroe nyoe. Aduh. Nyang keunyan banmandum penjelasan tentang masalah tata cara berwuduk. Ya, yang benar dan kesunahan-kesunahan jih dan kewajiban-kewajiban jih. Pokoknya itu yang tajaga beugöt adalah tentang nam boh perkara. Yang pertama, niet, dan yang kedua adalah rhah muka, yang keulhèe sapuh kedua kepala, yang keulhèe, oh, rhah dua jaroe, yang keulhèe, yang pertama niat, yang kedua rhah muka, yang keulhèe rhah dua jaroe, yang keupeuet, sapuh sebagian ulèe, yang keulimong rhah dua gaki, yang keenam tertib. Kiban makna tertib? Ata awai tapeuawai, ata akhé tapeududoe. Ya, meunan teungku. Maka bila ada pertanyaan, silakan. Jeuet, jeuet, jeuet. Ha, tu ya. Hana peue. Ya. Hana ureueng rumoh. Dipeugah lagi, lampu. Lampu. Hana teumpat. Hana peue lah, na iu. Berarti teungoh setel bawai berarti. Hana pakai api. Lagi nomor hana api, hana pakai api. Hana deuh gamba gurèe. Tarhah seungkè, meuseu dari seungkè tapeutreun bak jaroe, peue na sah? Sah, teungku meutuah, sah. Nyang sunat lagèe lôn peugah, meunyoe tarhah keudroe teuh, sunat jih lagèe nyoe tacok ie. Nyang tacok ie kan, nyan, srap, nyang tapeutreun keunoe. Ya. Muphom kan? Tanyoe ka tabuka sesi tanya jawab. Daripada Cinta Zahra. Oke. Meunyoe ureueng inong kiban teungku untuk sapu seluruh kepala. Nyoe ureueng inong sigoe mantong lé gobnyan. Ya, sigoe mantong. Tapi kira-kira geupeubuet nyan bèk dalam kawan teumpat nyang jeuet deuh aurat gobnyan. Ya, itu keunan teumpat ureueng inong khusus. Nyan inan tajih nan teungku meutuah. Tapi hana payah tabuka jilbab. Ya, jeuet ateueh jilbab ju sebagaimana dilakukan lé Rasulullah di ateueh surban. Tetapi setelah talakukan kewajiban. Sabab cara nyan adalah saboh cara sunnah. Cuma kewajiban sampôh ilèe jih. Sampôh ulèe ilèe. Nyang sampôh beukeunong ulèe enteuk bèk peumada di ateueh jilbab nyan. Nyoe keuh nyan peugah. Berarti kewajiban meunoe beukeunong ôk daripada nyang na lam batasan ulèe. Berarti cok lé rhah sab. Sab. Nyan untuk lakukan sunat lagèe nyan, maka di ateueh jilbab juri nyan hana peue. Ya. Tapi dengan catatan sampôh ulèe ilèe. Ha, ban, muphom kan? Kemudian Nazar Kapi, gurèe tarhah muka dari teuh phôn, gurèe, dari wie u uneun atau uneun u wie. Nyan teungku meutuah meunyoe dari uneun ilèe, ha, teutap geusunatkan meuuneun-uneun. Na cok srap. Ya, geuyue peuék. Nyoe lôn rak nyoe uneun nyoe sabab kamera depan nyoe. Ya, nunggu. Teutap dari uneun. Uneun u wie. Ya. Jinib hadir meutuah. Teungku meuseu na beuku darah dalam ukèe. Ék sah teungku, nyan meunyoe beuku jih hana meulalè. Sabab barang di dalam hana geukira nyan. Nyang bèk darah meutipèk bak ukèe. Lôn tuan hadir ulèe. Heeh, meudroe pih jeuet. Nyang bèk watèe tapeuleueh hana meurasa. Ka, oh, Teungku Syukri. Oke, gurèe yang mulia sesyurga. Teungku bahasa Indonesia saja lagi belajar ni. Teungku, bisa Indonesia, saya lagi belajar. Bisa, bisa. Gurèe, meunyoe aki hana tagosok, ék sah uduk? Meunyoe aki hana tagosok. Keupeue na gosok aki manyang droeneuh? Enggak luka ni tu. Hai, makna jih meunyoe memang rata dengan sebab neuplè mantong hana payah neugosok, sah. Sabab geuyue gosok nyoe geusunatkan untuk pu agar untuk bisa rata. Tapi dengan han tagosok, han rata, wajéb gosok nyan idong huköm. Ya, meunan. Ka muphom kan? Bang Jalaluddin, Abu Galau, lheueh uduk tapiep rukok atawa seumajoh keuh? Bak surah uduk i rumoh, tanyoe tajak u meuseujid seumbahyang laju, nyan kiban sah. Karena galom tarumpok adalah salah satu syarat, salah satu yang membatalkan uduk makan minum hana. Ya, hana nyan. Ya, nyang na geuseubut adalah teupèh geutanyoe ngon ureueng inong teuh. Baik ureueng inong droe ataupun ureueng inong nyang hareuem tameukawen. Kemudian adalah geutanyoe tatoh geuntot. Kemudian tatoh èk, tatoh iek. Kemudian melakukan hubungan intim. Nyan nyang bateue-bateue uduk. Ya, galom na geupeugah bateue uduk dengan sabab hisap rokok, hana. Ya, maka meunyoe geutanyoe ka tapiep rukok lheueh tameuuduk, taseumayang laju sah, sah. Teuma leubeh indahnya talok-lok babah teuh. Ya, meunan. Resh Ahmad, ya, Teungku, pertanyaan di luwa uduk gét. Meunyoe tarah èk ngon tisu, tapeubasah lheueh nyan tajupat ié nyang na lam tisu nyan, nyan keupeue keu ubat neuh? Pane na sah lagèe nyan kon-kon Teungku. Jih meunyoe memang tapeubuet ngon tisu, tisu nyan reukiah. Kemudian bèk peubasah, karena nyang tapeubasah meulipiek ho laén. Hal nyan cara jih èk beutho. Oh, mana èk beutho? Cara jih èk bèk èk cirit. Hal nyan èk bèk meulipiek bak punggong, beupah bak halkah leubo nyan. Na èk meunan pane na Teungku, sie kaméng, rujak, boh timom, sapat, watèe tatoh, bruh meusipreuk. Nyang wajéb ngon ié han sie ngon tisu, meungié jabrok han jeuet. Ya. Uman ka teulat, poh padum mulai bunoe Teungku, poh padum bunoe duek poh. Gurèe, watèe tarah muka, na syarat beu ilèe ié? Ya, Teungku Mutah. Jih geuyue rah muka, na syarat geuyue ilèe ié hana. Geuyue peurata sagai. Ya, meunan. Dah. Teungku, meunyoe ureueng wéh weueh kiban nyan, ngon tukoe u ju tapeuduek. Tam tapeuduek, gadoh wéh weueh. Ya. Teungku, meunyoe tabloe barang rot online, kiban huköm jih? Tidak dibolehkan kalau memang ada penipuan. Ya, kira-kira na yakin neuh neuturi ureueng peubloe nyan, na pasti ikirém, nyoe lagèe ipeugah ikirém, nyoe sah, sah. Tapi bila ka tajalani na tipu daya, droe ka tateupeue bahwa nyan meuramah, tapeubuet cit, nyan Teungku Mutah geutanyoe nyang bangai. Ya, han sah lom nyan, dosa teuh lom. Ya, dosa teuh. Meunyoe soe dosa, tanyoe nyang tatem bloe pih dosa, barang ka tateupeue seb ipeungeut, dan ureueng nyang peubloe pih hana peureulèe peugah. Ya, ban na muphom? Ya. Ka. Assalamualaikum, Teungku. Meunyoe ngon mak tiri na bateue uduk atau aurat mak tiri sebagaimana? Mak tiri teuh. Kiban mak tiri teuh? Oh. Na bateue uduk han, Teungku meutuah, han. Bila ayah ka geubeursetubuh ngon mak. Teungku, meusal tanyoe ka lheueh tameuuduk, alheueh nyan tateupèh atau roh meuduek dua suami nyan, uduk sah atau batal? Meunyoe ngon suami teuh, suami ngon geutanyoe, tanyoe ngon suami, atas nama teupèh, tapèh, nyoe teutap bateue uduk bila hana lapisan. I keudua rah anggota fardu nyan na mustakmal? Hana, Teungku. Nyang mustakmal adalah i rah muka phon. Ya, maka bila rhot tetesan i rah muka keudua, rhot dalam i nyang sedikit lam saboh gayong, nyan Teungku meutuah han akan mustakmal i. Teutapi bila rhot i rah muka peurtama, rhot lam tima teungoh tacrông, rhot lam gayong teungoh tatunggeng, nyan Teungku meutuah payah kalon padub na le rhot. Meunyoe kira-kira lhèe boh titép nyan nyang rhot bak i rah nyang peurtama muka teuh beuwarna mirah, ék mubah lhèe boh titép nyang warna mirah nyan lam rhot lam tima nyan keu warna mirah i tima nyan, ha, berarti kalau mustakmal. Bila mubah, pasti mustakmal. Kon makna semata-mata rhot laju ban saboh titép langsong mustakmal, kon, Teungku. Sabab ie musta'mal nyan ie suci, cuma menyucikan hana lé. Maka meunyoe ie suci rhot dalam benda nyang suci, barô jeuet keu musta'mal, barô jeuet keu musta'mal, ataupun meuubah nan ie jeuet keu ie suci mantong, hana lé menyucikan, bila meuubah. Maka kiban cara tateukeudi, nyang keu geukheun teuk adalah na meuubah pada takdiran, na meuubah pada hakikat. Dah meuubah pada takdi, lagèe nyoe, teukeudi lhèe boh tetesan nyan, tateukeudi warna mirah nyang rhot keunan lhèe boh tetek, ho rhot lam tima, kira-kira ék mirah ie deungon ie lhèe boh titik lam tima nyan, han, berarti hana musta'mal lom. Takheun meuubah, keu musta'mal. Ya, meunan. Teungku, na lôn deungoe, uduk batal meunyoe tapajoh makanan nyoe dimasak atawa sesuatu nyang keunong nyoe apui. Peue beutôi? Hana, hana, hana. Gurèe, bacut, Rahmat, bacut bacaan Al-Fatihah meuseu hana paséh, na sah seumbahyang bila hana tameurunoe meumada ngon nyan? Han, Teungku. Hana paséh, kira-kira han meuubah makna, sah, sah, tapi meumada han, Teungku. Ya, ban. Tapi bila hana paséh nyan makna jih laén jeuet keu ubah makna, nyan bateue seumayang. Teungku, cot uroe lagèe nyoe mangat kopi ngon rukok sang. Nyoe, nyoe nyang mulia. Teuma hana soe kirém. Neukirém lé ureueng droeneuh. Maksud lôn rah keuncing, bukan ék berak. Ha, Teungku, karena di sinoe ada kala susah na ie bak teumpat tertentu. Ya, dan meunyoe tarah iék lagèe nyan cit, bila kira-kira iék nyan hana teupeureucék di lingkaran keumaluan teuh nyan, jeuet tarah ngon tisu, tapi tisu deungon catatan adalah tisu nyang kira-kira reukiah. Tapi meunyoe iék hanjeuet ngon tisu, sabab jeuet keu bulut. Óh watèe bulut tisu, iék u sampéng. Ya, ngon ôn kayèe reukiah jeuet, jeuet. Ataupun ngon aneuk batèe ju. Pasoe aneuk batèe lé geutanyoe, meupeuet neuk lam kantong teuh, keu ngon peuet neuk nyan tajih, tiga crap. Deungon catatan bèk teusebar bak najih, bèk berserakan iék geutanyoe. Iteubiet teupat dan óh watèe koh mantong bak soe iduek. Na lagèe nyan iék, na sah, sah tajih ngon batèe sah. Bila han, hanjeuet jih ngon batèe, wajéb ngon ie. Ya, meunan. Lôn mantong ragu, Gurèe, karena inoe geutuléh ghaslu bahasa Arab kon mashu. Nyan. Teurimong gaséh, Teungku. Nyan. Rah muka, ha? Rah, rah. Ya, ka, rah muka. Ya, deh keuneuk rah deungon meutuah, beda ngon basuh. Beda ngon tabasuh. Meunyoe tabasuh iji, cok, cok bunoe ngieng, ngieng lôn peugah. Maka jih lôn peugah bunoe, ya, teuteplé ie deungon meutuah kan? Ya. Meunyoe geukheun adalah mashu, nyan cok jaroe tipék bak ie, Teungku. Peuleukab bak ie sagai. Bagot bunoe nyan kheun basuh. Ya, meunyoe kheun rah, geukheun rah, cok ie peuduek keunoe, peurata teuk nyan geukheun rah. Nyang phom, kon teubayang sipreuk ban saboh tima di muka, Teungku, kon meunan. Ya, meunan. Atas nama ka cok ie lam jaroe teuh, nyang tapeurata ngon muka, nyang geukheun rah. Nyang geukheun basuh, cok jaroe tipék bak lagèe talipék bak teupông, peuduek teuk keunoe deungon mudah, nyang geukheun basuh. Nyan nyang hana geukira. Ya, meunan phom kan? Gurèe, peue tabir lam até tanyoe saat tarah muka? Ha, sahaja lôn uduk peureulèe kareuna Allahu Taala, meunan Bang Fahrizal. Kamoe phom Bang Rahmat Aulia kan? Ramadan Teungku, kiban teuntang nyang benang tadi. Ie nyang rhot dari beukas aneuk miet manoe dan han trok dua kulah, kiban hanjeuet tapakèk lé lom? Aneuk miet manoe, peue ta manoe aneuk miet? Aneuk miet hana meurusan jih. Peue na manoe junub. Gurèe, kiban huköm tueng ie seumbahyang tarah sigoe, tarah dua goe, dan keu lhèe goe? Meunyoe tarah dua meukruh, meunyoe tarah sigoe juga ka meumada, meunyoe tarah keu lhèe sunat. Ya, meunan. Ka jeuet inoe jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan bermanfaat dunia dan akhirat. Pat nyang na salah dan kesilapan, maklum tanyoe manusia dan mohon diperbaiki, jangan mencaci maki. Dan insya Allah pertemuan itu akan tabahas ke selanjutnya, yaitu bersih daripada, bersuci daripada hadas besar. Kiban cara, tata cara manoe junub dan niet manoe junub yang benar. Sampai jumpa pada pertemuan yang akan datang. Nah, lebih dan kurang saya mohon maaf dan saya mengucapkan beribu-ribu terima kasih di atas perhatiannya. Kita doakan kepada Allah semoga Ini ilmu adalah bermanfaat bagi geutanyoe banmandum, dunia wal akhirat, dan dengan sebab ini kita belajar, dapatlah kita memperbaiki kesalahan-kesalahan yang telah terdahulu. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.